Franchement, t'as dû en voir passer des dossiers absurdes, des morts où tu te dis mais pourquoi t'as fait ça en fait? Bah tous les jours, hein. On imagine toujours des scénarios hyper complexes, des crimes machiavéliques, mais la vérité, c'est que la plupart du temps, c'est juste de la bêtise pure, quoi. Genre le premier gars qui meurt dans les films d'horreur quoi. Bah exactement. Des décisions catastrophiques, prises en 30 secondes, zéro réflexion, zéro instinct de survie. Ça doit être frustrant, non? Te dire que la personne aurait pu s'en sortir juste en réfléchissant 2 secondes. Bah ouais, hein, parfois t'as même envie de les secouer en mode mais parcours, fais un truc quoi. Et ils font l'inverse. Et ouais, toujours. Ah ouais, il y a des morts nuls comme ça, où les gens se font avoir bêtement. Alors oui, hein, t'as des gens, ils ont aucun instinct de survie. Hein. Par exemple, il y avait une fille, elle était étudiante en com, donc déjà pas très fut-fut. Bah désolé, mais vu la suite, bon, bah elle était dans son appart, c'était un jour où elle avait pas cours. Allô, Sacha, c'est Lily. Rappelle-moi vite, s'il te plaît. Bonjour, excusez-moi, j'ai entendu un bruit. Je voulais juste savoir si tout allait bien. Pracujemy. Proszę nie przeszkadzać. You speak English? No, please. Pracujemy. Proszę nie przeszkadzać. I heard something like someone is screaming and I just want everything okay? Sacha, Tout va bien? Je suis encore à la fac. pas vraiment non. J'ai entendu une femme qui a crié juste au-dessus de chez nous. Et t'es allé voir? Oui, au deuxième, il n'y avait rien. Je suis allée au troisième, il y avait un mec qui faisait des travaux. Il est super bizarre. Tu crois que j'appelle la police? T'emballe pas, ça doit être dans un autre appartement, avec un couple très expérimenté. Parce que tu cries à l'aide, toi, quand tu le fais? Non, ça se trouve, il y a Ted Bundy dans notre immeuble. Écoute, j'ai vu en cours que t'as 0,00025% de chance de croiser un tueur en série. Lily, t'es là? Attends, raccroche pas. On fait trop de bruit, c'est ça? Ah, on est en train de monter un film. C'est une séquence un peu trash avec une femme séquestrée. Oh, j'ai cru juste que... Hé, hé, Oh, rien. hé, t'es sûr que ça va? Oui, oui. Juste, je délire. Et elle est morte comme ça? Et ouais, et on a découvert que le garçon charmant et discret s'amusait à séquestrer et tuer des femmes en les filmant. Puis il réalisait des petits films macabres avec un pote à lui qui était chargé du montage. Et c'est son ami avec qui il était au téléphone qui